Zzher-iw yif-it fiḥel mi bɣiɣ ad ḥazeɣ yehwa. Yugi ɣur-i d-imuqel yerra-yi d aɛdaw ɣur-i. Yugi ɣur-i d-imuqel yerra-yi d aɛdaw ɣur-i. Cfiɣ deg wasmi d-kkreɣ yezga yemmuɣben wul-iw. Ur zhiɣ, ur friḥeɣ, dima lmeḥna ɣef idis-iw. Ur zhiɣ, ur friḥeɣ, dima lmeḥna ɣef idis-iw. Dayen ɛyiɣ di ṣṣber xaqeɣ, yeɛwej ula d ṛṛay-iw. Dayen ɛyiɣ di ṣṣber xaqeɣ, yeɛwej ula d ṛṛay-iw. Awirun ad yedderɣel wehmeɣ amek i yi-teɛjeb. Zzher-iw yif-it fiḥel mi bɣiɣ. lxir fell-awen. Aslama-nwen, ass-agi ha nruḥ-d ad nekkes lexrif. Aseggas-agi ixuṣ. Acu n ssebba? Axaṭer iḍer-iyi yiṭij. Hati, igad-agi ttawi leḥbult-is tneqqar. Hati. Agi zzit lxadem. Zik tettaweḍ kter, d timeqqranin, mi aseggas-a mi tt-iḍer yiṭij, ata twiḍ amek yuɣal. Tigad-agi neqqar-as tɣanimt. Tigad-agi d lexrif uberkan, hati. Tigad-agi, hati. Hati. Neqqar-as d lexrif uberkan, hati. Asmi yella lexrif, d tiyin iniɣman, njegwi-d, qqar-as ad d-tejwiḍ, ad tawiḍ tamexteft, ad tawiḍ taqecwalt, ad d-tejwiḍ. Tibexsisin ad terreḍ weḥd-sent, iniɣman weḥd-sen. Ad nefser deg ferrugen ad qqaren. Zik, Allah ibarek, tiɣbirt tettaweḍ akka s igenni. Ṣṣbeḥ zik ad tekkreḍ ad tt-id-tefsuḍ akk akka, ad tefsuḍ iferrugen ad qqaren. Iniɣman, maca Allah, xeddmen-ten medden i ddwa, ad ten-terr daxel n zzit. Mi d-tekker ṣṣbeḥ ad teččeḍ tlata, xir ma ula d lefṭur ur t-id-tettadreḍ ara, ad tt-tqewteḍ. Hati, yagi akk mi yelha. Yelha kullec daɣen. Iniɣman lhan aṭas, aṭas.